Eriizooba aha kitebe kikuru kya NRM omu Kampala, abarikukurira entebeekanisa y'okuteeza akaruuru omu kibiina kya NRM baatandika kwakiira abantu abarikwenda kwesimba aha ntebe y'omuishengyero-kazi wa Kisoro okukwata ebendera eya NRM. Abantu bataano nibo baayehandiikisa eriizooba ahari 13 abaayorekire okwenda kutwara entebe egi. I, on behalf of the NRM Electoral Commission, do declare Miss Kabagenyi Rose as duly nominated to contest for Woman MP for Kisoro District by-election. Congratulations. Nyowe nka Kabagyenyi Rose nimumanya tindi musya, nkaba narabireho member wa parliament in the last parliament, the tenth parliament kandi mbaire ninkora na government, mbaire ninkora omu bitongore bingi bya government nka ministry of agriculture n'omu president's office so ninshaba obuhagiki, ninshaba obushagiki bwanyu kugira ngu munkwatireho. Ekyandeetera okuza kwesimbaho n'okugira ngu ntandikire ahu Honourable sister waitu the late Sarah Matekye ahu yaayagarukira kandi n'okwongyeraho kugira ngu tureete entunguuka omu Kisoro disiturikiti yaitu. Bwo nibukyendeera kwonka definitely nihaza kubaho omuntu owagira bwingi kusinga abandi. Ekyo kyo tikikutiinisa because abantu buri omwe aine owakuhagira.